Good afternoon, everyone. In the previous class, we had discussed about what is industrial frustration and what are the reasons of industrial frustration. So now we will discuss that what are the consequences of industrial frustration. Means what will be happen if industrial frustration happen in any industries. So industrial frustration lead to dissatisfaction, disengagement, reduced productivity, increased turnover, unfavorable impact on business reputation. तो कौन जदि गोटे इंडस्ट्री रे फ्रस्ट्रेशन शिकार समस्ते हेबे तो से कौन हम समस्ते डिसैटिस्फाई हेबे काम करने कहीं काम इनवल्व हेबेनी जहाँ द्वारा कि प्रोडक्टिविटी कमी जीवो आउ टर्नओवर इंक्रीज हो टर्नओवर माने जेतेबेले लेबर माने गोटे ऑर्गेनाइजेशन को छाड़ी अलगा ऑर्गेनाइजेशन को जाते सेटा हला गोटे ऑर्गेनाइजेशन टर्नओवर तो टर्नओवर से टर्नओवर इंक्रीज हो जहाँ द्वारा कि गोटे बिजनेस रो रेपुटेशन ऊपर एटा अनफेवरेबल इंपैक्ट पकेबो Job dissatisfaction is when employees expectation of their job are not met. तो गोटे employees रो जदि expectation जदि हमें meet करि पारने सेटा हबो dissatisfaction. This leads them with negative perception and lack of motivation and commitment to their work and the organization. जोटा कि तांकर काम प्रति ଥିବା motivation और commitment उपरे प्रभाव पकेबो. This in turn affect the performance of the business organization ultimately its bottom line. तो जहाँ द्वारा कि बिजनेस रो लोअर लेवल जहाँ भी सब काम होतिला जोटा कि एडमिनिस्ट्रेटिव डिपार्टमेंट पाखु कोनोसी खबर जाउ नथिला किंबा जो वर्कर्स को लेवल जो काम करा होतिला सेटा सब अफेक्ट हबो. Then disengagement. Frustrated employees are not emotionally connected or dedicated to their employer, so they become disengaged. तो जो माने फ्रस्ट्रेशन शिकार होते से माने कोन तांकर वर्कर्स मानक सहित इजीली कनेक्ट हे परिबे तो ता द्वारा कोन हबो डिसएंगेजमेंट से माने शिकार हेबे. टिकी स्मिता एबे जॉइन कलो रोल नंबर चैट बॉक्स रे मेसेज कर दे. देन हमरो कोन हबो जेतेबेले गोटे एम्प्लॉइज फ्रस्ट्रेशन शिकार हबो से तार कोन हबो डिसएंगेजमेंट हबो माने से काम रे तो इन्वॉल्व हबनी जहाँ द्वारा कि हमर प्रोडक्टिविटी भी कमिबो. तो नेक्स्ट कॉन्सिक्वेंसेस है डिक्रीज प्रोडक्टिविटी. Low output of individual employees harm the productivity of your organization. Dissatisfied employees are most apt to discuss their unhappiness than focus on their duty. तो कौन जितेबाला आम गोटे सपोज तमर मन दुख अच्छी किंबा तमर कौन कोठी तमे चिड़चिड़ा फील करछ तो तमे कौन तुमको गोटे काम दिया जाय तो तमे सेटा करबनी तमे कौन करबो सेटा जाय कि अन्य मानक सहित डिस्कशन करबो तो से डिस्कशन कला भितर तमरो टाइम सब वेस्ट हबो. तो कौन लो आउटपुट ऑफ इंडिविजुअल एम्प्लॉइज हार्म द प्रोडक्टिविटी ऑफ योर ऑर्गेनाइजेशन. Dissatisfied employees are more apt to discuss their unhappiness than focus on their duties. तो जो माने dissatisfied रहते से माने निज ड्यूटी रे फोकस न करिकि से माने कहा पर अधिक फोकस करिवे से मानकर unhappiness रे रीजन टा ऊपर. Then this can distract their co-workers and spread a negative attitude. They may also fail to pay attention to details and produce substandard work. तो जहाँ द्वारा कौन हबो हमर वर्क रे स्टैंडर्ड रहिबनी और जोटा कि ऑर्गेनाइजेशन ने नेगेटिविटी स्प्रेड हो. Then increase turnover. Although it may seem like the best solution for dissatisfied unproductive employees is to have them leave, you risk losing high performance. तो कौन जदि गोटे वर्कर्स आम ऑर्गेनाइजेशन ने satisfy नाही तो ता बेस्ट सॉल्यूशन कौन जे से ऑर्गेनाइजेशन छाड़ी देबो और सेटा ऑर्गेनाइजेशन पई कौन हबो तार हाई टर्नओवर इंक्रीज हो माने टर्नओवर माने सेमान जो छाड़ी के पळेबे रिप्लेस हेबे तो सेटा ला टर्नओवर और से टर्नओवर इज कॉस्टली. इफ योर टर्नओवर रेट स्टार्ट टू इंक्रीज मोर डिससैटिस्फैक्शन कैन स्प्रेड एंड अफेक्ट एम्प्लॉइज रिटेंशन. तो जदि अधिक टर्नओवर गोटे ऑर्गेनाइजेशन ने हबो से समस्त छाड़ी पळेबे तो सेथिरे कोन हबो गोटे ऑर्गेनाइजेशन ने नेगेटिविटी स्प्रेड हबो और जो माने वर्कर्स रहले से माने भी अफेक्ट हेबे. Then unfavorable impact on business reputation.
your employees performance actions and behavior are a reflection of your organization। तो कौन एम्प्लॉइज मानकर कामटा तांकर जहाँ भी परफॉर्मेंस बिहेवियर सेटा कौन जे आम ऑर्गेनाइजेशन केमिति चली सेटा तार रिफ्लेक्शन। तो जेमती तुम मैंने घरे तुम समस्त भल कि ना सेटा केमिति जना पड़िबो जते तुमर बिहेवियर तुमर एक्शन तुम परफॉर्मेंस को देखि जना पड़िबो जे तुम घर लोग ठीक कि ना। तो सेमती एम्प्लॉइज मानकर कौन सेमानकर बिहेवियर को देखि आमे जानि परिबो जे गोटे ऑर्गेनाइजेशन भल कि ना। Unhappy employees may not take an effort to be cordial. They may even speak or act in ways that gives customers, competitors, and job applicants a negative perception of the company। तो कौन जो मैंने अनहैप्पी एम्प्लॉइज रहिले सेमानकर परसेप्शन अलगा थिबो। देन सेमानकर एफर्ट्स भी तमे जानि परथिबो जे सेमाने अनहैप्पी बोली। तो जोटा कि काहाको अफेक्ट करबो हमर जो माने जॉब एप्लिकेंट जो माने न्यू जॉब पय का अप्लाई करिया चाहउछथि हम ऑर्गेनाइजेशन ने किबा हमर कॉम्पिटिटर्स किबा हमर कस्टमर्स को एमान सब अफेक्ट करे। देन आमे देखिबो व्हाट आर द डिफेंस मेकानिज्म। तो जेतरो फ्रस्ट्रेशन न शिकार वर्कर्स माने होउछथि किबा इंडस्ट्रियल फ्रस्ट्रेशन होउछि ता पय का सब डिफेंस मेकानिज्म कोन। Defense mechanism are behaviors that people use to separate themselves from unpleasant events, action or thoughts। तो डिफेंस मेकानिज्म कोन एटा गोटे बिहेवियर जोथरे को वर्कर्स माने किबा पीपल से माने निजे को अनप्लीजेंट इवेंट्स और निजर एक्शन थॉट्स रो जो गोटे कि ताको अनहैप्पी फील करोजी से सब रु दूरेबाटा को आमे कहबा डिफेंस मेकानिज्म। The idea of defense mechanism comes from psychoanalytic theory, a psychological perspective of personality that sees personality as the interaction between two components, that is, ego and superego। This psychological strategy may help people put distance between themselves and threats or unwanted feelings such as guilt or shame। तो कौन आमर डिफेंस मेकानिज्म आमर दीटा फैक्टर आछि गोटे हला इगो आ गोटे हला सुपर इगो। तो तुम मान देखिथो जो मानकर इगो किबा सुपर इगो अधिक रहउछि से माने सुपर अन्य मानकटा निजक डिस्टेंस करके रखंती आ से माने कोन अनवांटेड फीलिंग माने जोटा से माने चाहू ना जोटा को फील करिया पय से सब रु दूरे की रुहंती जेमथा चाहे गिल्ट के मन दुख किबा जो सेम से सब से माने दूरे भी रहबा को चाहती जो मानकर इगो थाए अधिक। तो एटा हला गोटे डिफेंस मेकानिज्म। देन हाउ डू डिफेंस मेकानिज्म वर्क। तो डिफेंस मेकानिज्म केमिति काम करे। डिफेंस मेकानिज्म आर वेस्ट you react to situation that brings up negative emotion। तो डिफेंस मेकानिज्म कोन जे गोटे नेगेटिव सिचुएशन ने तमे केमति रिएक्ट करछो सेटा हला डिफेंस मेकानिज्म। According to psychoanalytic theory, trusted source, when you experience a stress or the subconscious will first monitor the situation to see if it might harm you। If the subconscious believes the situation might lead to emotional harm, it may react with a defense mechanism to protect you। तो according to psychoanalytic theory जोटा कि गोटे ट्रस्टेड सोर्स तो तांकर स्टडी अनुसार तमे जेतेबेले स्ट्रेस किबा कॉन्शियस फील करछ तो सेतेबेले तमे कोन करबो गोटे सिचुएशन को आगे एनालाइज करबो जे से सिचुएशन ता तुमको हार्म करूची कि नाही। जदि तुमको इमोशनल सेटा हार्म करूची सेतेबेले तमे कोन डिफेंस मेकानिज्म यूज कर। Usually you are unaware of defense mechanism through the behavior may appear odd to others around you। तो से डिफेंस मेकानिज्म यूज कला बेले हमर बिहेवियर टा मे बी ऑड हे पारे। Then some signs that defense mechanism are getting in the way of your everyday life and mental health may include feeling sad or depressed, having difficulty getting out of bed, avoiding usual daily activities, things or people that once made you happy, having difficulty forming or maintaining healthy relationship, communication problem that hinder your professional or personal life। तो कौन आमे केमि जानिबा जे हमर some signs that defense mechanism are getting in the way। तो से हमर डिफेंस मेकानिज्म को हम यूज करछो बोले हम केमि जानबा जे तार साइन कोन जदि सैड किबा डिप्रेस फील करछो जदि माने सकाळू उठिबा को माने डिफिकल्टी फील होची जो माने कि तुमको आगरू तम सहित भलरे थिले रिलेशन जदि एबे सेमानक सहित तमर तांको सहित तम कथा को अवॉइड करछो किबा जदि हेल्दी रिलेशनशिप मेंटेन करिया को तुम अवॉइड करछो
देन कम्युनिकेशन प्रॉब्लम। तो ये सब है डिफेंस मेकानिज्म माने फ्रस्ट्रेशन दूरे रहबा पई का तुम ए सब कर। फर्स्ट ला डेनियल। डेनियल कौन? Denial is the one of the most common defense mechanism. It occurs when we refuse to accept reality or fact. तो तमे जेतले गोटे reality किंबा fact को accept करिया को मन करो सेटा denial. People in denial may block external events or circumstances from the mind so they don't have to deal with emotional impact. In other words, avoid painful feelings or events. तो तमे जेतले गोटे जिंस को avoid करछो किंबा refuse करछो ताको accept को सेटा हबो तमा denial. This defense mechanism is one of the most widely known to the phase they are in denial. Is commonly understood to mean a person is avoiding reality despite what may be obvious to people around him. तो denial ଆମେ କଣ କହିବା ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଗୋଟେ ସିଚୁଏସନ କୁ ଆକ୍ସେପ୍ଟ କରିବା ପାଇଁ କି ଆମେ ରିଫ୍ୟୁଜ କରୁଛେ କିମ୍ବା ଆମକୁ ପେନଫୁଲ ସିଚୁଏସନ ରୁ ଆମେ ନିଜକୁ ଆଭଏଡ କରୁଛେ ତ ପେନଫୁଲ ସିଚୁଏସନ କୁ ଆମେ ଆଭଏଡ କରୁଛେ ସବୁ ଯୋଉଟା ଆମେ ଚାହୁଁଛେ ଯେ ଯୋଉ ଜିନିଷଟା ଆମକୁ ଅନହାପି ଫିଲିଙ୍ଗସ୍ ହଉଛି ଆମେ ସେସବୁରୁ ଦୂରେଇକି ରହିଛେ ସେସବୁକୁ ଭିତରକୁ ନ ଯିବା ପାଇଁ ମନା କରୁଛେ ସେଟା ହେଲା ଡିନାଇ। ଏଟା ହେଲା ଆମର ଡିଫେନ୍ସ ମେକାନିଜିମ ଗୋଟେ। Then repression. Unsavory thoughts, painful memory, or irrational beliefs can upset you. Instead of facing those thoughts, people may unconsciously choose to hide them in hopes of forgetting them entirely. तो कौन जो unsavory thoughts मान जो thoughts टा तुमको ଅଧିକ କଷ୍ଟ ଦଉଛି ପେନଫୁଲ ମେମୋରି ବା ଇରାସନାଲ ବିଲିଫ ଏ ଯୋଉଗୁଡା ତମକୁ ଅଧିକ ଅପସେଟ କରଉଛି ତମେ କଣ ସେ ସବୁ ସିଚୁଏସନ କୁ ଫେସ ନ କରିକି ତମେ ସେ ସବୁକୁ ଭୁଲିବାକୁ ଯେତେବେଳେ ଟ୍ରାଏ କରୁଛ ସେଇଟା ହେଲା ରିପ୍ରେସନ। ତ ସେମିତି ଫ୍ରଷ୍ଟ୍ରେସନରେ ଆମର ଯୋଉମାନେ ବି ୱାର୍କର୍ସ ମାନେ ରହିଲେ ଇଣ୍ଡଷ୍ଟ୍ରିରେ ତ ତାଙ୍କୁ ଯୋଉ ସିଚୁଏସନ ଟା ତାଙ୍କୁ ପେନଫୁଲ ମେମୋରି ଦଉଛି ସେମାନେ ସେ ସବୁରୁ ନିଜକୁ ଦୂରେଇ ରଖିବେ। ଦ୍ୟାଟ୍ ଡଜ୍ ନଟ୍ ମିନ୍ however that the memory disappear entirely. They may influence behavior and they may impact future relationships. ତ ତମେ ରିପ୍ରେସନ ଏମିତି ନାହିଁ କି ଯେ ସେଟା ତମେ ସବୁଦିନ ପାଇଁ ଆଟ ଏ ଟାଇମ ଭୁଲିଯିବ ମାନେ ସେଟା ମେ ବି ଫ୍ୟୁଚରରେ ଆପିୟର ହେଇପାରେ। You must you just may not realize the impact this defense mechanism is having. ତ ଏଇଟା କଣ ତମେ ମାନେ ଭୁଲିବାକୁ ଟ୍ରାଏ କରୁଛ ଯୋଉଟା କି ତମର କିଛି ପେନଫୁଲ ମେମୋରି ଇରେସନାଲ ବିଲିଫ୍ସ ଯାହାଦ୍ୱାରା କି ତମେ ନିଜକୁ ଆଭଏଡ କରିବ ଯେ ସେ ସବୁ ସିଚୁଏସନ କୁ ନ ଯାଇକି କେମିତି ସେ ସବୁରୁ ଦୂରେଇକି ରହିବ ଯୋଉଟା କି ତମକୁ ଅଧିକ କଷ୍ଟ ନ ଦବ ଆଉ ସେ ମେମୋରିକୁ ତମେ ସବୁବେଳେ ପାଇଁ ଭୁଲିବାକୁ ଚାହୁଁଛ। ଏଇଟା ହେଲା ଗୋଟେ ଡିଫେନ୍ସ ମେକାନିଜିମ। ଦେନ୍ ପ୍ରୋଜେକ୍ସନ। Some thoughts or feelings you have about another person may make you uncomfortable. When people project those feelings, they may misattribute them to the other person. For example, you may dislike your new workers, but instead of accepting that, you choose to tell yourself that they dislike you. You start to interpret their words and action towards you in the worst way possible, even though they don't actually dislike you. The projection कौन? तो suppose ତମର କ୍ଲାସ ରେ ଯୋଉମାନେ ଜଏନ କରୁନାହାନ୍ତି ତ ତାଙ୍କର ସେମାନେ ମେ ବି କିଛି ମାଇଣ୍ଡ ଭାବି ଦେଇଛନ୍ତି ଯେ ମ୍ୟାମ କ୍ଲାସ ରେ କିଛି ଡାଉଟ ପଚାରିବେ କି କିଛି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କରିବେ ସେଇଟା ମେ ବି ସେମାନେ ଭାବି ଦେଇଛନ୍ତି ସେଥିପାଇଁ ଜଏନ କରୁନାହାନ୍ତି ତ ସେଇଟା ହେଲା ଗୋଟେ ପ୍ରୋଜେକ୍ସନ। ତ ସେମିତି ତମେ ସପୋଜ ତମେ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ଜବ କଲ ତମେ ସେଠି ପୁରୁଣା ଏମ୍ପ୍ଲୟି ଧର ସପୋଜ ତମେ 5 ବର୍ଷ ହେଲାଣି ଜବ କରି ଆସିଛ ସେ ଜାଗାରେ ତ ତମେ ଦେଖିଲ ଗୋଟେ ନୂଆ ଏମ୍ପ୍ଲୟି ସେଠି ଜବ କଲାଣି ତ ତମେ ତମ ମନରେ ଭାବି ଦେଇଛ ଯେ ସେ ଏମ୍ପ୍ଲୟି ଟା ତମକୁ ଡିସଲାଇକ କରୁଛି ଯେତେବେଳେ କି ତମେ ତାକୁ ଡିସଲାଇକ କରୁଛ ତମେ ମନରେ ଭାବୁଛ ଯେ ସିଏ ତମକୁ ଡିସଲାଇକ କରୁଛି କିନ୍ତୁ ସେଇଟା ଆକ୍ଚୁଆଲିରେ ହେଇନଥିବ। ତ ସେଇଟା ହେଲା ତମର ପ୍ରୋଜେକ୍ସନ ଯୋଉଟା କି ତମେ ନିଜେ ଯୋଉଟା ରିଆଲିଟି ନୁହଁ ତମେ ଯୋଉଟା ନିଜ ମନ ଭିତରେ ପ୍ରେଡିକ୍ସନ କରୁଛ। ଦେନ୍ ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ। ୟୁ ଡାଇରେକ୍ଟ strong emotion and frustration toward a person or object that does not feel threatening. This allow you to satisfy an impulse to react, but you don't risk significant consequences. A good example of this defense mechanism is getting very angry at your child or spouse because you have a bad day at work. Neither of these people is the target of your strong emotion, but your subconscious may believe reacting to them is likely less problematic than a reacting to your boss. ତ କଣ ସପୋଜ ତମେ ଗୋଟେ ଜାଗାରେ ଜବ କଲ ସେଠି ତମ ବସ୍ ତମ ଉପରେ
ତମକୁ ମେ ବି କିଛି ଇନସଲ୍ଟ କଲେ, କାହିଁକି ତମକୁ ରାଗିଲେ, ତମେ ସେତେବେଳେ କଣ କର, ତାଙ୍କ ଆଗରେ କିଛି ନ କହିକି ତମେ ଘରକୁ ଆସିକି ତମ ବାପା ମାଙ୍କ ଉପରେ ଚିଲେଇଲ, କାରଣ ତମେ ଜାଣିଛ ତମେ ଯଦି ତାଙ୍କ ବସ୍ ଆଗରେ ରିଆକ୍ଟ କରିବ ସେଟା ଅଧିକ ପ୍ରୋବ୍ଲେମେଟିକ ହେଇଯିବ। ତମେ ଆସିକି ସେଇ ଇମୋସନ କାହା ଆଗରେ ଶୋ କଲ, ତମ ଘର ଲୋକଙ୍କ ଆଗରେ ଶୋ କଲ, ତ ସେଇଟା ହେଲା ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ, ମାନେ ତମେ ତମ ବସ୍ କୁ ଡିପ୍ଲେସ କରେଇକି ତମ ଘର ଲୋକଙ୍କୁ ରଖିକି ତମ ଘର ଲୋକଙ୍କ ଉପରେ ଅଧିକ ରିଆକ୍ଟ କର, ସେଇଟା ହେଲା ଡିସପ୍ଲେସମେଣ୍ଟ। ଦେନ୍ ଆସିଲା ରିଗ୍ରେସନ। Some people who feel threatened or anxious may unconsciously escape one earlier stage of development. These types of defense mechanism may be most obvious in young children. If they experience trauma or loss, they may suddenly act as if they are younger again. They may even begin wetting the bed or sucking their thumb as a form of regression. Adults can regress too. Adults who are struggling to cope with events or behavior may return to sleeping with a cherished stuffed animal, overeat foods they find comforting, or begin chain smoking or chewing on pencil or pens. They may also avoid everyday activities because they feel overwhelmed. The regression कौन जो situation टा कि ତମେ କିଛି anxious feel କରୁଛ କିମ୍ବା threatened feel କରୁଛ, ସେ ସବୁରୁ ତମେ escape କରିବା ପାଇଁକା ତମେ କିଛି ଅଲଗା ଆକ୍ଟିଭିଟି କରୁଛ, ଯେମିତି ଯୋଉମାନେ ଛୋଟ ପିଲା, ସେମାନେ ଯଦି କିଛି ଟ୍ରମା କିମ୍ବା ଲସ୍ ତାଙ୍କର କିଛି ହେଇଥିବ, ସେମାନେ ସଡନଲି ଆହୁରି ଛୋଟ ପିଲାଙ୍କ ଭଳିଆ ଆକ୍ଟିଂ କରନ୍ତି। ସେମାନେ କଣ ତାଙ୍କର ଥମ୍ବ ମାନେ ଆଙ୍ଗୁଳିକୁ ସକ୍ କରନ୍ତି। ଯୋଉମାନେ ଆଡଲ୍ଟ ରହିଲେ ସେମାନେ ଯଦି ସେମିତି କିଛି ବିହେଭିୟର ସହିତ କୋପ କରିଥିବେ, ସେମିତି କିଛି ତାଙ୍କ ସହିତ ଟ୍ରମା କିମ୍ବା ଲସ୍ ହେଇଥିବ, ସେମାନେ କଣ କରନ୍ତି ନର୍ମାଲି ଷ୍ଟଫ୍ଡ ଆନିମାଲ ମାନେ ଟେଡି କିମ୍ବା ଓଭର ଇଟ୍ କରନ୍ତି ଫୁଡ କୁ, ଯୋଉଥିରେ କି ତାଙ୍କୁ କମ୍ଫର୍ଟ ମିଳିବ, କିମ୍ବା ସିଗାରେଟ ଟାଣ, ତମେ ଦେଖିଥିବ ଯୋଉମାନଙ୍କ ବ୍ରେକଅପ୍ ହୁଏ ନର୍ମାଲ ସିଗାରେଟ ଟାଣନ୍ତି, ଡ୍ରିଙ୍କସ କରନ୍ତି। ସେଇଟା ଆଡଲ୍ଟ ମାନ ଏସବୁ ସିଚୁଏସନ ଏସ୍କେପ କରିବା ପାଇଁକା ଆମେ ଯୋଉ ଆକ୍ଟିଭିଟି କରୁଛେ ସେ ସବୁ ଆମର ଆସିବ ରିଗ୍ରେସନ ଅଣ୍ଡର। ଦେନ୍ rationalization. Some people may attempt to explain undesirable behavior with their own set of facts. This allows you to feel comfortable. The choice you made, even if you know on another level it's not right. For example, someone who didn't get a promotion at work might say they did not want the promotion anyways. ତ କଣ ମାନେ ଗୋଟେ ଅନଡିଜାରେବଲ ସିଚୁଏସନ ଯୋଉଟା କି ତମ ସହିତ ହେଇଛି, ତମେ ସେଇଟା ତମକୁ ଅନହାପି ଫିଲ୍ କରୁଛି, ବଟ୍ ସେଥିରେ ତମେ କଣ କରିବ, ତମେ ନିଜେ ଗୋଟେ ଆଉ ତମେ ନିଜକୁ କମ୍ଫର୍ଟ ଫିଲ୍ କରିବା ପାଇଁକା ଆଉ କିଛି ଭାବିପାର, ଯେ ସପୋଜ ନିଜକୁ କମ୍ଫର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ ତମେ ବି ଭାବିପା, ମନକୁ ବୁଝିବା ପାଇଁ ତମେ କିଛି କହିବା, ଯେମିତି ତମର ସପୋଜ ପ୍ରମୋସନ ଦରକାର ଥିଲା କିନ୍ତୁ ତମର ପ୍ରମୋସନ ନହେଲା, ତ ତମେ ସେତେବେଳେ କଣ ଭାବିବ ଯେ ନା ମୋର ପ୍ରମୋସନ ସେମିତିରେ ବି ଦରକାର ନଥିଲା। ତ ଏଇଟା ଯୋଉ ନିଜ ମନକୁ କମ୍ଫର୍ଟ କରିବା ପାଇଁ କହୁଛି ସେଇଟା ହେଲା ରାସିଓନାଲାଇଜେସନ। ତ ଏବେ ଗୋଟେ ବ୍ରେକ୍ ନିଅ, ତମେ ଜଏନ କର 12:40 କୁ, ଠିକ ଅଛି? ଯୋଉଟା ବୁଝି ନ ପାରିଲା ସେଇଟା ପଚାରିବ।